May 18 te Coimbatore, Tamil Nadu pra kunba manu charjun ke job offer aro ki bhal salary dibo koi kena takhan ke loi jai kena jungle te ransom demand kurise aro bishi bia pra mari dise, kote James RV koi kena Tangkhul ekjun laga life jaise. Hornbill TV pra aji late James laga maiki kun Tamil Nadu te tai laga husband ke sabole jai kena burial kuri kena aise, tai ke kotha kurise. Aibi itu la details sabo. Hornbill TV etia ere Chumukedima te ahina ase, itu Virazuma village te. Aru May 17 te Tamil Nadu te itu job scam laga mohan etia Hornbill TV ra cover kurina ahi ase. Kote itu Tamil Nadu Coimbatore te charjun ke inika bhal job dibo, bhal package dibo koi kene ina charjun ke Tamil Nadu ra kunba manu charjun ke loi jai kene tahan ke ina ransom kunba mangi ne tahan inika taihan ke bishi bia ra mari di kene yate Chumukedima Virazuma village te thakia itu James RV taila life jai jaise. Aru etu nishina taila maiki hoile bi Tamil Nadu te jai kene taila husband ke laga last eneka rites khan sai kene itu tai ke tate ra hi burial khan kuri di ne tai taila maiki bi wapas ahi jaise. To itia to tahan tu tahan la next step to ki ase koile itu James RV laga maiki taila wife hoile bi Hornbill TV ke kwa to taila husband to justice pabo lage koine ase aru compensation khan itu government pra bi dibo lage koi kene ina kotha tai bi ina ekta kwa ase aru manu khan bi request kura itu Manipur pra member of parliament itu Dr. Lorho S Pfoze hoile bi itu bi likhi kena Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin ke bi ekta likhi ne dishe kore tai ra duita points dishe itu Tamil Nadu la Chief Minister ke. Tai pra kwa tu itu kun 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 tahan ke ina mari kena ransom mangya itu eklai nohoile bi tahan la charjun la bitor te ekjun James RV tala life jaise itu khan tu tahan justice pabo lage itu eklai nohoi hoile bi itu victim khan sob bi tahan la family khan compensation na ex gratia tahan dibo lage pabo lage koine kwa la ase. Late James RV laga wife bi olop din agere Tamil Nadu Coimbatore pra ahishe burial khan piche te moi koi dia nishina itu nimite moi tai lo te bi kotha kuro. Acha, didi mohan Hornbill TV khan ke aru ina time di kena aru kotha koi karne thanks dia ase na. Apni khan itia apni khan la situation tu kineka ase, apni yate ghor te wapas ahi ja tu kineka hoine ja ase apni khan? Moi khan to itia to mota to tate kam kuribole ja to tai kam kura laga poisa to moikhan ke enika sabole dukh paile bi moikhan ke pathai thakise. Itia to tai kam kura to tai jai ja piche te itia to bishi dukh hoina bohi ase. To ghor te bi itia to kam kura manu bi nai, moikhan bi taka poisa bisaribo koile bi napari na thaki ase. Itu pura moi to ki bi nakuri na thaki ase. Itu pura moi laga bhabna te to khali mota to manu pura enika mari dise koile bi justice lage koi kena enika mon te to thaki ase. Aro government khan pura bi moi ke madad dibo koi kena to hunise. Hoile bi moi to yate Nagaland te ahi jaise, ahia piche te to moi khobor bi eku nahuna hoi ase na. Itu pura olop itu kotha bi olop thanda nisna hoi ja nisna hoi thaki ase. Acha. To apni khan ina kotha khan kuri kene jai thaka homoi apni tate yate pra apni gari la bhara khan hoile bi alag alag manu khan pra apni ke modot kuri ne gari bhara kuri kene tate jaise na Tamil Nadu te. Aro tate jai kene apni burial khan kuria pra shuru hoine yate aro return Nagaland te ahia tak to expenses khan tu kun pra sai dishe? Itu yate pra jabole laga gari bhara, flight ticket khan to tate laga police khan pra hi kuri dise. Aro tate medical te thaka dukh time te to sob manu paisa olop olop hoile bi union khan, Naga Union, itu Tangkhul Union khan, aro dusra jat khan, Konyak Union, dusra dusra jat khan pra bi bishi madad kuri dise. Aro moi bishi thanks ase ki iman Naga bitor te jat alag alag hoise koile bi sob manu pra olop olop hoile bi moikhan ke madad kurise koina moi bishi khushi paise. Acha, aro apni ra koi thaka nishina manu khan bi bishi modot kuribo ina alag alag manu koa la bi ase koa ase na tate Tamil Nadu te hoile bi na etu khan tu kun kun ra koi kena ase? Itu to moi to dikhia nai. Hoile bi tate ekta itu Tangkhul manu ekta pastor kuri na thaki ase. Tai pura hi manu pra madad kuria laga tu tai hat te paisa to ahi na moi ke to koi dikhaise na. Hoile bi etu sir ekta ase, Tangkhul manu dangor sap ase, moi tai laga nam bi kobole bi etia toh pahori jaise. To tai to nam to koa to koisile, hoile bi moi pahori jaise. Etu sir ke to bishi thanks ase, etu Tangkhul manu ase. To tai pura hi, tai thakia nimite hi moi khan ke ifale ifale contact kuri kena manu ke hoile bi union ke hoile bi khabar di kena tai pra olop solop hoile bi paisa eneka arrange kuri dia to moi bi tai upor te bishi thanks di ase. Aru apni age te koa nishina etu government la side pra bi eku huni ase na nai? Aru etu government ke punchi bole aru modot dibi ena koa khan tu tahan ke government ke apni khan la side pra kunba kotha kuri dibo ena la bi ase na nai? Hoi, etu Tangkhul sir ekta ase, tai pra to koise government ke tai moi khan ke madad kuri bole laga to tai koi dibo, eneka to koise. Hoile bi police khan pra bi koi thakise, government side pra bi madad kuribo koi kena na. Hoile bi etia to madad kuribo na nakuribo, moi bi iman najane. Hoile bi takhan pra to koa to kuribo koi kena moi laga bank account number khan bi loise. To mohan apni la mota ena tai la life jai ja piche te tinjon ke arrest kuri loise koi kena to huni pa ase na. Aru tinjon etia bi bisari ase koa to eku update ase na nai, tinjon pai loa la ena aru remaining tinjon ena suspect khan to pai loa la eku update ase? Moi bhabna hisab te to itu tinjon paise koise koile bi tai khan ke bi saja to government pra ki saja dibole ase itu dibi koi kena moi to itu bhabna kuri ase. Didi, apni la bacha kiman ase aru etia tak to apni khan kina sai na ahi ase? Moi khan to mota pra to bhal pra sai kena ahi ase. Tai kiman kam kuribo, moi bacha hoile bi, moi nimite hoile bi bhal pra dukh nadina pai ase. Hoile tai bahar te jai kena eneka kam kuri kena tai eneka gondogol hoa piche te to bishi dukh pai na thaki ase. Bacha hoile bi, moi hoile bi dukh tu kobole napare alaga dukh thaki ase. Apni la bacha charta to class kiman kiman te ase? Ekta to hoise koile to 8 te ase, aro ekta to hoise koile to 7 te, ekta hoile 6 te, aro ekta hoise koile to class 1 te jai ase. Sabi, tai la bacha charta bi sob kitab puri ase, aro ta yate mohan la didi para koa nishina kun bi ena modot kuribole la nai koi kene bi janai di ase. Itu nimite moi age te bi koa nishina itu Manipur para Member of Parliament Lorho S Pfoze para bi Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin ke likhi kene tahan ke itu family, itu victim laga family ke hoile bi tahan ke ex gratia na compensation dibi koi kene likhi ne ase. Itu ekla hi nohoi, hoile bi itu victims khan ena kun victims khan ke ena kurishe tahan ke bi justice dilabo lage koine janai di ase. Itu nimite itu concern manu khan hoile bi kun hoile bi government ke reach out kuribo paribo ena khan hoile bi tai la maiki para bi request kura nishina ena ekta para bi modot kuri di kena tai la bacha charta aru tai ke hoile bi aru ekta life aru thik thak jabole laga thakia la ekta janai di ase Hornbill TV la side para hoile bi. Aru updates khan iman tak hobo, mohan ahia din khan te government la response khan bi huni ne sawo. Itia karne iman hobo, moi Kekhirse Nyoke hobo with camera person Joy Watch for Hornbill TV.